Shosho kazi welcome back to Speaker Nawe. I'm still Boy Taylor DJ. So today ngifuna nje siyenze i-review yomsebenzi omusha from intaba yase Dubai. Kade something ukumbona ekhipha something. I think last time ekhipha something oyese still under ambitious because ikhona i-project abayikhipha the time she ambitious. Kwakungasazwana but wayikhipha and abazange bayipromote na azange ayipromote wazwa no i-album yakhe but akafuna uyipromote because ezinye ingoma zibhalwe wrong and stuff. So azange promote but mina namanje sekhona because ikhona ingoma ekulo project ebizwa nge-Ice Cream. Nengoma ethi kushushu so nje ingoma engangithande kakhulu leyo project yakhe but ke back to umsebenzi omusha le project ephumile angazi noma i-album noma sothi EP because inengoma ezu10 so ibizwa ngokuthi From Me to You so untaba waseDubai usene record label akhandela yona after isaga leyasa ambitious wavele wayibiza ngegama because okade ekuvezile phambilini wasi no ilabel laphana kade ingamnikeza imali yakhe ama-gig but ikhona imali engena inyanga nenyanga so kwaku-3.7 ke so nayo ke igama le record label yayo ibizwa nge-3.7 ke so i-3.7 Entertainment yona ikhiphe le project yakhe lena ke inengoma nje ezu10 and zikhona into nakasebenza nazo laphana zintswempu zibukhali ngempela zikhona nje engomeni eningi noku-production isekhona le nsizwa isebenza nakudala ngakhumbula le ngoma yokuqala engangimuzwe ngayo mina ingoma khona ingoma ethi Amazwi lapho iproducer womjito obizwa ngo-DR so ukhona kule album ngimbonile ubhaliwe kuyingoma Modern 2 and into engithandile mangizwa lezi ngoma ezino DR isound yakhe sishintshe kakhulu from leya sound yakhe angizwe lapha ikhona nje ingoma abayenzile ithi ayithathe leli side le Afro pop I mean Afro tech lapha so ithanda uba i-house nyana so ngizwile ngithe mangizwe le ngoma okay I think amajita ayaphusha interesting lento sezamana nokumixa amanye ama-genres but when it's come to storytelling nendlela nje ukubhala I think ila fashion khona kakhulu umjita because uyaziwa ngasengomeni uyabhala uyakhulumela usho yonke into so nje mina ingoma mhlawumbe engathi yona la evela ekitaza ngempela inhliziyo yami khona le ngoma ethi I pray lapha uthandazela eksakhe kade nawe uthi uyafisa ukuthi la iqhubeka khona engabi sabahate abantu bede hate yena so nami ke ukhona mhlawumbe umuntu ungathi mhlawumbe ukhona engenze kabi before omunye nje usisi nami engafisi la hamba khona yabo engabe sabahate abanye because le yami inhliziyo wayishiya nami ingasakwazi nanokutrust abanye abantu so lo ngoma ngithemba ngizwa nje avela ngivusela imjunju ngaphakathi so I think abantu abaningi kumele beyiqaphele lo ngoma mhlawumbe nabo izobasiza kule process le healing I think nabi le ngoma yami so yona ngoma yami ezolonga ngidlala nje kulonga ikhumbuza hayi ngikhumbula yona just uthi nje upolice isilonda lesi because lo asisiwashaya inqabe elingeqwantala but ke zikhona ezinye ingoma khona ingoma le ibizwa usuku yona le ngoma edingisho ukuthi i-house ine Afro tech nyana iproducer o-DR leyo ngoma leyo I think imele beyishuthele mhlawumbe music video because ingafika ilende because ingoma ze-house ziyahamba zinamana i-house ine-fan base eningi lo music awenza but lo ngoma ngithande kakhulu ikhona futhi enye ingoma laphana i-ex yami lo mjida lona kunenkinga enkulu nama-ex ingoma zakhe ngikhuluma ngama-ex so naleyani i-ex yami nakhona laphana usakhala khona laphana ku-ex yakhe lapho sino hayi la kaphume khona hayi kwakunzima ngempela nje sikhona istory sakhe ngizokumkhulumela kakhulu but ikhona enye ingoma engithande kakhulu imelody yakhona I think yona biphume single before kuphuma lapha because ngeke ngayibona i-video I think i-visual akusi-music video but i-visualizer yakhona bebeyishuthe before igama lengoma ethi umfokabani so ingoma beyabuza ukuthi bathi umfokabani lo cula kamnandi kanjena unesitayile sinjena so laphana umjida usuke eyipraiser yena leyo ngoma I think indlela nje ayibhale ngayo i-creativity yakhe lo mjida lona iyo level engizwisa ubuhlungu mangizingoma zathi lo mjida wayengekho famous ngale ndlela wayenganakiwe wayengasayine ama-record label amakhulu mhlawumbe la khafana nabo Sony no-Universal lakhe vele nga-understand mangizwa music wakhe indlela kane-talent ngayo but I'm happy ukuthi ngimbone senza music after lento yenze ambitious because I think mina wayeqedile because ikhona interview ekayenza laphana kwi-podcast and chill le ka-Mac G wakade eshilo wathi lento music hayi no hayi usecabanga ukuthi vele ibeke esayidini because le isaga le ephuma kuyona yayimpendezela kakhulu because even nanegama lakhe bebelithathile laphana ambitious so ukhona umsebenzi ezinye ingoma akakhipha before besebiza ngobonga Disane so ngithema ngithi ngiyabheka kulezi ngoma ezilana zikhona ezinye ingoma la efisarishwe ubonga Disane but untaba yaseDubai usekhona angazi mhlawumbe wenza ukuthi mhlawumbe umuntu bayamchallenge legal ambitious mhlawumbe zibe khona lezo ngoma azophinde benefit because uphinde wafitarisha yena nabo esebenzise elinye igama so I think leyo into ayihlalele phansi wacabanga kahle ke leyo kube isinqumo esi-right lapho so but khona enye ingoma ebizwa emathuneni khona umjito ofitarisho lapho kuthiwa usilwane la isilwane lesikhona engomeni eningi I know
sikhuphuke kakhulu lapha isilwane. Leyo ngoma nje imelody yakhona ingoma abantu abaningi abayaziyo, but indlela abayibhale ngayo nendlela abayi-approach ngayo I think iyona interesting kakhulu. Ethi amagugu alelizwa ayosala emathuneni, so ngisho ngathiwa uyisiqhwaga kanjani, zikhona ezinye iqhwaga enkulu kunawe, so bathi umhlaba uyahlonishwa ulunyathele ngezizotha. I think nje leyo ngoma ine-warning, umlayezo ukuthi no, abantu kumele befunde ukuphilisana nabantu, because uma ungaphilisani nabantu uyabona impilo yakhe iba mfishane nje. Basically ingoma isho njalo uthi no, hayi ilife iba too short mothi la uhamba khona bahloniphi, so umhlaba uyahlonishwa. I think nje leyo ngoma ine-meaning e-deep and nendlela ya-approachwe ngayo, even ne-beat yakhona I think that is also one of my favorite song ekhona kule EP, because ingoma zakhona ziwu-10 but zingithintile ziningi. Bese uba khona enye ingoma ebizwa ngemcabango, i-deep nayo ngithe mangilalela nje leyo ngoma ngayizwa ukuthi okay nayo futhi still kusengoma yomjolo laphana, umjida laphana uthi usho lento ebalekile laphana ukuthi uma uthi ujoyina nomuntu mhlawumbe ungambeki umuntu yena phambili kakhulu, kumele ubeke wena phambili, because abanye abantu uthi ubabeka phambili kanti ubhizi wenza into zakhe lapha esayidini, ubhizi usikresekile ukuthi mhlawumbe ukufuna nedatha la awunana nemali yokuthenga ithishu. Usho laphana engomeni kanti umuntu ojola nawe ubhizi laphana useThekwini uyaxhumaxhuma laphana uhamba neblessa lakhe laphana olwandle, so uthi ungamfaka kakhulu yabo umuntu emqondweni noma enhlizweni. So ingoma nje inaleyo message I think ibalekile ko-Lova lo, because o-Lova bayakhetha besebenza ezinye izinto laphana, so I think leyo ngoma nje isixwayiso esihle emajiteni. Khona enye ingoma i-Miss Call ine-music video nayo leyo ngoma leyo, nayo ingoma yothando futhi leyo uthi nje mekabona nje i-Miss Call esithandwa sakhe ukitazeka ngaphakathi enhlizweni. So nje I think leyo ngoma nje abantu abaningi abasemathandweni bazoyi-appreciate nayo, so nje nami ngithe mangizwa ngathi okay I think le abantu abasemathandweni bazoyithanda thina ngoba sikho lapho soxala laphana ko-X yami, zikhona ingoma zethu ebhalelwe thina, but nje I think ihlangene le project. I wish ngathi ngareach abantu abaningi, because ngeke ngiwa-check ama-numbers akhona, zikhona ezinye ingoma esekwazi ukureach u-100K, but I feel like i-deserve more attention. Mhlampe naye kumele eqale enza ama-interview. Ikhona interview ngeke ngayibona akayenzile Ukhosini FM, awazephi ukuthi ngimbone eku-National Radio Station ephusha, because umjide nje sekwathi ukuba undercover isikhathi eside after lento yenze ambitious, so angathi ngayiphusha like methe iphusha ngale ndlela, even nama-video mhlampe, even though ngasekho easy ukuthi uthatha ama-video afake ebantwini, because i-video suyivele uyifake ku-YouTube and but I wish ngathi ngenza mhlampe like noma i-radio tour or something like, but something eyiphushe le, because I think umsebenzi wakhe lo uhlangene ngayo, especially amajita asebenze nayo. Ikhona enye insizwe engiqaphele igama layo nayo laphana, I think uManothi uGagashe, uManothi Gagashe nayo omunye umjida lo unswempu kakhulu, onesikhathi kunzima kakhulu, so abantu abaningi abasafuna ama-features bemqaphele nayo. Omunye umuntu engimzithiwe ingozi isilwane nayo ngizizwile. Ukhona nomunye I think u-BO naye, abantu abasebenzene nayo kakhulu. Uma uthi ubuka lama-visuals akhona kulezi ngoma ey'shutha akhona lamajita lawa, mhlawumbe amajita le ngakubo, so I know why I think umfethu uLindo Kuhle Msomi usayibambile mfethu into abaseDubai, usayibambile. When it comes to songwriting, like I think one of the best songwriters esinawo eMzansi, just ethi abantu abaningi abasamnakile ngaloo ndlela, but unzima kakhulu umjida ngenguni. So nje as uspeaker nawe thina, because abantu abafisa ukubanikeza ama-flowers abantu besaphila, I think umuntu abaseDubai omunye umuntu wadeserve ama-flower and uyadeserve attention lo mjida. Indlela ivoice yakhe ngisafisa nokumuza ku-album kaMaskandi mina, because ngiyakukhumbula before nganginokumbona like there was a time lesihamba no Big Zulu kusazwana kanjalo, before esayina ku-Ambitious laphana wayenakho ukuhlangana nabantu la, ngithi maybe sothola something like yaMaskandi. I wish ngaba khona lo ma-features mhlampe eshaya noma i-feature yaMaskandi, because umjida une-potential enkulu kakhulu. So nje mina nje as uspeaker nawe i-channel yethu la simhlonipha kakhulu umjida lo nje mina, since ngaqala ukuzwa ingoma yakhe lana ngangizwe lana ingoma le yayinamandla ngale ndlela ngangizwe le producer o-DR, so amazwi lapho ngaqala lapho ukumthatha serious lo mjida, because I think this guy especially unento unique nje. So ngifuna nje ukurate le EP yakhe or album, angazi ukuthi uyibiza ngani, but nje I think ngayinikeza mina u-10 out of 10, because ingoma zakhona zonke zi-perfect, ayikho ingoma elekhaya laphana. I think bayenza isikhathi eside bayipheka, mhlawumbe beziningi ingoma ezikhona but basikhiphele o-best of the best. So nje ihlangene kakhulu. Hayi, shout out to into abaseDubai, or else maybe shout out to Ubonga Disana, angazi ukuthi ubizwa ngayiphi-ke. Awe, so speaker nawe sekhona ku-Twitter ethi speaker nawe, sikhona ku-Facebook speaker nawe, sikhona na-TikTok c.speaker.nawe. Awe, we out.